Сэрэлин Хубаевич. Нютагайнь хүбүүн Цырен-Даша Цыдыпов. Манай Агын нютаг соо үри ганса, область соо шүүшэгдөө. Дашидондок Бусыдиновичые бидэ танилбди, Шэтэ ябаа һаамди сугтаа баһа. Абаашажа танилсуулха гэжэ ябаа һаамди тиихэдэ. Но мүнөө Забайкалиин край возглавляйгаад байна мүнөө. Тиигээд мүнөө тэрэ крайдаа иимэ клуб орденоносцев гэжэ нээхэ гэжэ тиимэ инициатива гаргаад, бүхы районуудта иимэ юу, бултыень суглуулжа, хөөрэлдэжэ, тиигээд мүнөөдэр тандууд клуб, тиигээд тандаа бултыень абаад, һүлдэ олон болохо гэжэ оролдохобди, бидэ тэрэ түрүүн список составляйхадаа. Та хэнэй абгай гээшэбта? Би. Манай Эли хүн. Харин туурай бадарч. Эли үдэ. Намайе Лосаан гэжэ хэлэдэг.